한글 표현 연습. Take subway line number 2. 2호선을 타세요. Get off at the next stop. 다음 역에서 내려요. When is the next bus coming? 다음 버스는 언제 오나요? Transfer to Blue Line at Seoul Station. 서울역에서 파란선으로 갈아타요. It takes 30 minutes by subway. 지하철 타면 30분 걸려요. How long does it take? 얼마나 걸려요? Go out from exit number 1. 1번 출구로 나가세요. How do I get to the bus stop? 버스 정류장까지 어떻게 가나요? Which station does this subway go to? 이 지하철은 어느 역까지 가나요? How often does this bus run? 이 버스는 얼마나 자주 운행하나요?